Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui line hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˉ k'awꞈ pui chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˉ k'awꞈ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi awˉ lawˉ pui teˇ pfuhˍ leh အဆုံးမဲ့ချစ်သူ k'oˆ ve leh hkawehˉ htaꞈ teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo k'a veuˬ le. ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာတောင် သခင်ချစ်လောက်မနပ်ဘူး။ ဝေးကောင်းကင်ရဲ့ သခင်ချစ်လောက်မမြင့်မားဘူး။ အကျယ်ပြန့်ဆုံးလွင်ပြင် သခင်ချစ်ကိုမမီဘူး။ သခင်ဟာငါ့အတွက် ဘဝမှာအရေးပါဆုံး။ ကိုယ်တော်ကျွန်ုပ်ဘဝအတွက် ကယ်တင်ရှင်ခရစ်တော်၊ မကုန်နိုင်ကြီးမားလွန်းတဲ့ သခင်ရဲ့ချစ်ခြင်း၊ တကယ်ဆို ဒုက္ခပေးပြီး အသက်ကိုပင် စွန့်လွှတ်ခံသူ၊ အိုမခံကြောင်းမြင်ရင်တော့ ကမ္ဘာကျော်ဆုံးတဲ့ချစ်နေသူ၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာတောင် သခင်ချစ်လောက်မနပ်ဘူး။ ဝေးကောင်းကင် ဝေးကောင်းကင်ရဲ့ သခင်ချစ်လောက်မမြင့်မားဘူး။ အကျယ်ပြန့်ဆုံးလွင်ပြင် သခင်ချစ်ကိုမမီဘူး။ သခင်ဟာငါ့အတွက် ဘဝမှာအရေးပါဆုံး။ ယုံကြည်မျှော်လင့်ရာ အိုဘဝတစ်ခုလုံးအတွက် ရပ်တည်ပေးသူ၊ အိုယိုချိန်တွေမှာ သူကူညီတာနဲ့ သိချိန်တိုင်း အမှောင်လမ်းစပျောက်ချိန်မှာ ကိုယ်တော်အလင်းထဲဆွဲခေါ်ယူ၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာတောင် သခင်ချစ်လောက်မနပ်ဘူး။ ဝေးကောင်းကင်ရဲ့ သခင်ချစ်လောက်မမြင့်မားဘူး။ အကျယ်ပြန့်ဆုံးလွင်ပြင် သခင်ချစ်ကိုမမီဘူး။ သခင်ဟာငါ့အတွက် ဘဝမှာအရေးပါဆုံး။ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာတောင် သခင်ချစ်လောက်မနပ်ဘူး။ ဝေးကောင်းကင်ရဲ့ သခင်ချစ်လောက်မမြင့်မားဘူး။ အကျယ်ပြန့်ဆုံးလွင်ပြင် သခင်ချစ်ကိုမမီဘူး။ သခင်ဟာငါ့အတွက် ဘဝမှာအရေးပါဆုံး။ Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ca tehˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ le, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ngaˬ hui nyi peuˬ teˇ pawˆ le, အခမဲ့တန်ဖိုး le yawˇ piˇ laˇ taˍ ve a hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh bon chiˇ mvuh-a veuˬ le. ရင်ကိုအေးစေနိုင်ခဲ့သူ၊ နေရောင်ခြည်သူရိယာလိုပင်၊ ရင်မှာဆင်နွှဲခြင်းမှုတွေပေး၊ ကြယ်သာယာတွေလင်းတဲ့ညလို၊ အရာရာလာစေနိုင်တဲ့သူ၊ ရေပြင်ပေါ်ရွှေဘုံလိုမျိုး၊ လူတွေပေါ်ချစ်နေကြပေ နေဘက်ဆိုနေမင်းလေး၊ ညဘက်ဆိုလာမင်းလေး၊ လူတွေဖန် cehˇ yaˇ, yaˇ bon nyi bvuhˇ le, shu shaiˉ bon le sheˍ yeˬ. A taˇ shiˍ na dawˇ lo, baˬ baˬ taˇ bon shiˍ suhˍ yaˇ, hk'a mehˍ ve tuˬ ma. Miˬ jiˬ teˇ zuhˬ lo, yehˬ k'o e seˍ naiˬ nehˬ tuˬ, e awˬ chi tuˬ riˇ yaˇ lo le. Yehˬ ma suhˍ mehˍ hteˇ mvuhˇ riˍ piˇ, ceh daꞈ yaˇ riˍ le nehˬ yaˇ lo, yaˇ yaˇ laˇ seˍ naiˬ nehˬ tuˬ, yehˬ miˬ bawˬ shehˍ mawˇ to lo myoˬ. Kaˍbaˍ bawˬ taˍ bon shiˍ suhˍ yaˇ, a hkaˇ mehˍ teˇ luˬ baˬ. Neˇ vehˬ suhˍ neˇ mehˍ le, nyaˇ vehˬ suhˍ laˬ mehˍ le, luˬ riˍ hpehꞈ suhˍ taˇ ceh yaˇ, hpehꞈ yaˇ g'awˬ miˬ bvuhˇ le, shu shaiˉ bon le shiˍ yeˬ, a taˇ mvuhˇ shiˍ naiˬ dawˇ lo, kaˍbaˍ bawˬ taˍ bon shiˍ suhˍ yaˇ, a hkaˇ mehˍ teˇ luˬ baˬ. Kaˍbaˍ bawˬ taˍ bon shiˍ suhˍ yaˇ, a hkaˇ mehˍ teˇ luˬ baˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ကျွန်ုပ်၏ဘုရားသခင် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသော ဘုရားရှင်၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့အမူအရာတွေအားလုံးကို ထာဝစဉ်သူဖြေရှင်းပေးသူ၊ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေအပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှမကြည့်သူ၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် တဖက်သတ်ခြင်း ကျွန်ုပ်ရဲ့နာ၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသော ဘုရားရှင်၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့အမူအရာတွေအားလုံးကို ထာဝစဉ်သူဖြေရှင်းပေးသူ၊ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေအပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှမကြည့်သူ၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် တဖက်သတ်ခြင်း အရာအားလုံးထက် လမ်းပြကွယ်ကားတဲ့ ဘုရားရှင်၊ အရာအားလုံးထက် သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံကာပြီးမှ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ် လမ်းပေးပိုင်သူ။ yehˬ naˆ, tcuh nawˬ yehˬ beˇ maˬ htaꞈ zuhꞈ tiˉ shiˍ dawˇ hpyaˇ sheˍ. Tcuh nawˬ yehˬ mvuhˇ yaˇ riˍ a lonˉ k'o, htaꞈ zuhꞈ tuˬ hpyeˇ sheuˍ peˇ tuˬ, ပြည့်စုံခြင်း အပြည့်စုံခြင်းတွေအပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှမကြီးသူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘုရားရှင် တစ်ဖက်သတ်ခြင်း အရာအားလုံးထက် အရာအားလုံးထက် လမ်းပြခွဲကားတဲ့ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထက် သူမြတ်တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံကားဖေးမသူ ကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ် လင်းပေးပိုင်နိုင် အရာအားလုံးထက် အရာအားလုံးထက် လမ်းပြခွဲကားတဲ့ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထက် သူမြတ်တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံကားဖေးမသူ ကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ် လင်းပေးပိုင်သူ ကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ် လင်းပေးပိုင်သူ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ te puiˉ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ kuiˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ hpoˆ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh taˍ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve suhˍ iˉ mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˇ juˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ te yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ te yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ g'a te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. liꞈ hkawˇ k'a ve. Shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ ve awˬ yanˇ. အမြင့်ဆုံးသောဘုရား၏ ကွယ်ကာရာဌာနတော်၌ နေသောသူသည် အနန္တတန်ခိုးရှင်၏ အရိပ်ကို ခိုရလိမ့်မည်။ ထာဝရဘုရားသည် ငါခိုလှုံရာ၊ ငါ၏ရဲတိုက်ဖြစ်တော်မူ၏။ 91 ခုမြောက်သော ဆာလံ၊ အပိုဒ်ငယ် 1၊ 2။ ရွှေကြက်ချက်အား၍ရဲချီရှိကြလော့။ မကြောက်နှင့်၊ စိတ်မပျက်နှင့်။ ယောရှုမှတ်စာ ခန်းကြီး 1 ခန်းငယ် 9 အပိုဒ် က။ Shiˍ dawˇ hkawˇ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Chaw loˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ htaꞈ taˍ uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ leh, henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ te gaˇ. Tawˇ naˉ ve lehˬ, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ shiˍ. Shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ nyi lehˬ, yaw ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na la piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hehˉ chaw yaw piˇ ve tawˇ lehˬ leuˉ leh, nyi ma k'awꞈ zuhˆ la piˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 1. ဘုရားသခင်သည် ငါတို့ခိုလှုံရာဖြစ်၍ ကိုယ်အားကိုးပေးတော်မူ၏။ ဘေးရောက်သည့်ကာလ အထူးသဖြင့် ကူမတော်မူကြောင်း ထင်ရှားလျက်ရှိ၏။ 46 ခုမြောက်သော ဆလင် အပိုဒ်ငယ် 1။ Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve 277. 419, 419 Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ heuˬ daꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngeuˍ keu laˇ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon hkanˍ suh tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw daꞈ awˬ pon hkanˍ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ heuˆ daꞈ la peuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 1 te leh k'awˇ 11, teˇ liˇ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ shaw chehˇ htaˇ, solo k'aˉ laˇ tuˬ ve liˇ hteꞈ hpaˇ. Ngaˬ toˇ chehˇ yaꞈ k'aw, ha kuiˬ cawˇ maˇ leh, naˆ hoꞈ leh haiˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ daꞈ ve jehˬ kuiˬ htaꞈ mawˬ tuˬ ngaˬ loˍ jaˇ htawˇ, g'aꞈ ca tuˬ awˬ g'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ mawˬ hu jo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ htaˇ, oˇ ngaˬ baˆ taˍ yoˬ. Dawˇ iˉ g'a heuˬ leh nyi ma luˬ, ngaˬ paˇ chehˇ yeˬ ve g'aˇ vaˇ kuiˬ htaꞈ mawˬ gaˇ htawˇ, g'aꞈ ca tuˬ awˬ g'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ mawˬ hu jo chehˇ ve yoˬ. Shehˍ yuˬ awˬ g'euˆ geh ngaˬ htaꞈ haꞈ shehˍ yuˬ, oˇ shehˍ yuˬ teˇ yanˇ le nawˬ geh chehˇ tuˬ, oˇ shehˍ yuˬ bon biˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ Jawˇmawˇ nawˬ shehˍ yuˬ. Ngaˬ toˇ chehˇ yaꞈ k'aw, ha kuiˬ cawˇ maˇ leh, naˆ hoꞈ leh haiˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ. Daꞈ ve jehˬ kuiˬ htaꞈ mawˬ tuˬ ngaˬ loˍ jaˇ htawˇ, g'aꞈ ca tuˬ awˬ g'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ mawˬ hui jo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ htaˇ, oˇ ngaˬ baˆ taˍ yoˬ. Dawˇ iˉ g'a heuˬ leh nyi ma luˬ. Ngaˬ paˇ chehˇ ve g'aꞈ vaˬ kuiˬ htaꞈ mawˬ gaˇ, naˆ hoꞈ nyi ma dawˇ law kuiˬ meh, awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ haꞈ shehˍ yuˬ. Shehˍ yuˬ awˬ g'euˆ geh ngaˬ htaꞈ haꞈ shehˍ yuˬ. Oˇ shehˍ yuˬ teˇ yanˇ le, nawˬ geh chehˇ tuˬ oˇ shehˍ yuˬ bon biˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ Jawˇmawˇ nawˬ shehˍ yuˬ. Shehˍ yuˬ awˬ g'euˆ geh ngaˬ htaꞈ haꞈ shehˍ yuˬ. Oˇ shehˍ yuˬ teˇ yanˇ le, nawˬ geh chehˇ tuˬ oˇ shehˍ yuˬ bon biˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ Jawˇmawˇ nawˬ shehˍ yuˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ Jawˇmawˇ nawˬ shehˍ yuˬ. Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ hkui paˇ lo g'a jiˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le laˬ taˍ ve maˇ heˆ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ hpoˆ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, teˇ g'aˇ teˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo chiˇ aꞈ chiˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai ve naˍ pawˆ nehˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, vaꞈ ma peuˬ lonˉ teˇ hkeh leh vaꞈ yehˉ shehˆ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh vaꞈ ma peuˬ lonˉ tcuh yawˇ ve vaꞈ yehˉ shehˆ hkeh aꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ yehˬ te chehˇ k'ai yoˬ k'oˆ piˇ leh, hk'e te leh vaꞈ yehˉ tcuh shehˆ hkeh kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ yehˬ te hk'e shehˆ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˉ lawˉ teˇ hkeh vaꞈ yehˉ tcuh le, yawˇ bawˬ jaˇ ve pa taw leh naˉ le, yehˬ daꞈ daꞈ kaꞈ maˇ te chehˇ gaˇ naˉ le, laꞈ haˉ awˬ yanˇ vaˇ vaiˇ te peuˬ gaˇ pa taw yawˇ suh tcuh g'awˇ yehˬ ehˉ te leh yehˬ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ hkeh teˇ hkeh vaꞈ yehˉ ehˉ htawˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ hkeh hk'a shuˍ bawˬ jaˇ ve pa taw yawˇ tcuh vaꞈ yehˬ ehˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ teˇ hkeh vaꞈ yehˉ tcuh yawˇ tcuh cuˇ yiˍ cawˬ leh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ leh yawˇ tcuh liꞈ kiˉ shiˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ te ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ htaˇ ceˇ, veˬ lonˉ teˇ hkeh laˬ leh a tcuh awˉ lawˉ teˇ hkeh vaꞈ yehˉ ve yehˬ lo a lawˉ laˬ ve ceˇ. Hk'e te laˬ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ, tcuh veˬ lonˉ tcuh vaꞈ yehˉ k'oˆ piˇ ve, vaꞈ yehˉ-oˬ, nawˬ ve tcuh g'awˇ yehˬ tcuh a naˉ nyi le, ngaˬ hk'a sha sheh meuˆ baˬ leh nawˬ aꞈ cheꞈ caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ tcuh ve vaꞈ yehˉ kawˆ jaˇ leh naˉ nyi vaꞈ yehˉ tcuh yawˇ ve aˬ miˇ hpeꞈ ehˉ aˬ hpaw tawˆ e leh, oˇ ve nyiˇ hkeh teˇ hkeh ve vaꞈ yehˬ te chehˇ a meuˬ ve vaꞈ ehˉ gawˬ g'uiˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te teˇ pawˆ veˬ lonˉ tcuh kaꞈ nyiˇ hkeh teˇ hkeh vaꞈ yehˉ gawˬ oˇ teˇ hkeh gawˬ lo k'awꞈ k'ai ve ceˇ. K'awꞈ k'ai sheˍ leh hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ, nawˬ nyiˇ hkeh htaꞈ ngaˬ cheꞈ caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ hui ve yehˬ aꞈ htawˇ kaꞈ hk'a sha sheh meuˆ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh oˇ nyiˇ g'aˇ kawˆ jaˇ ve ceˇ, vaꞈ yehˉ nyiˇ hkeh kaꞈ. Hk'e te leh vaꞈ yehˉ nyiˇ hkeh tcuh kawˆ jaˇ leh tcuh yehˬ miˉ hpeꞈ aꞈ hpaw tawˆ e leh naˉ nyi le, oˇ awˬ leh meuˇ teˇ hkeh vaꞈ yehˉ aˉ hk'aw g'uiˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo kaꞈ le teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ ve yehˬ lo kaꞈ tcuh veˬ lonˉ tcuh k'awꞈ k'ai ve ceˇ. K'ai leh k'oˆ piˇ ve ceˇ, k'awꞈ kawˆ hu piˇ ve naˉ nyi le, nawˬ liꞈ kiˉ shiˍ te ve yehˬ chi kaꞈ ngaˬ hk'a sha sheh meuˆ paˆ g'a ve yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Veˬ lonˉ tcuh naˉ nyi le hk'e k'oˆ piˇ leh, vaꞈ yehˉ chi shehˆ hkeh awˬ maˇ kawˆ naˉ teˇ pawˆ yehˬ liꞈ kiˇ shiˍ te a pa taw yehˬ daꞈ jaˇ pa taw, hk'e te leh k'oˆ piˇ ceˇ, venˇ leuˉ awˬ nawˬ loꞈ laˇ gaˇ k'o, awˬ hpehꞈ teˇ hpehꞈ teˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ ve yawˇ hui naˉ ne le, maˇ beh a ve naˉ ne awˬ hk'oˆ maˇ beh a ve awˬ hpehꞈ teˇ hpehꞈ cawˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Nawˬ loꞈ laˇ gaˇ oˇ teˇ kaꞈ ceh tiˉ cawˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh, venˇ leuˉ chi kaꞈ a loꞈ e tuˬ naˉ yehˬ hk'aw loꞈ e tuˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ te ve ceˇ. Oˇ hk'e te a htaˇ vaꞈ ehˉ chehˇ keh chi naˉ ne le, chi loꞈ la kuiˬ ve chi mvuhˇ hpeꞈ awˬ ve, oˇ ve naˉ ne loꞈ la kuiˬ ve awˬ hawˉ lo yawˇ hui chi oˇ ve te a piˇ ve ceˇ. Aˬ miˍ tcuh leh iˉ kaˆ awˬ haw teh piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh venˇ leuˉ chi oˇ teˇ hkui htaˇ iˉ kaˆ awˬ haw beuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ venˇ leuˉ chi naˉ ne pawˆ loꞈ la gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yaꞈ sheˍ iˉ kaˆ awˬ haw teh ve awˬ hk'aw lo pawˆ ce leh loꞈ e leh shaˉ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e le, vaꞈ ehˉ chi shehˆ keh nyi leh hiˆ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ leuˉ teˇ hkeh leh nyiˇ hkeh teˇ hkeh cawˬ naˉ ne le yawˇ hui hk'a sha shaiˉ te peuˬ gaˇ ve awˬ yanˇ vaˇ vaiˇ te peuˬ gaˇ pa taw yawˇ hui hpehꞈ paw la te ve naˉ ne yawˇ hui yehˬ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ teˇ hkeh chi cuˇ yiˍ cawˬ leh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve pa taw leh naˉ ne le, yawˇ chi yeˬ jaˇ ve yehˬ te pa taw leh, yawˇ chi yawˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ ve vaꞈ yehˉ chi shehˆ hkeh hk'a peu-eˬ a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le chaw awˬ bon jaˇ. Nyiˇ g'aˇ k'a ve shaꞈ ma maˍ kaˍ daꞈ laˇ le awˬ chaw. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh le, chaw hk'aˬ maˇ heˆ cawˬ k'aꞈ chi meh le teˇ geh k'awꞈ hpoˆ leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hui teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw yanˇ g'a chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 4 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 4. Bawˬ ve chaw lehˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Kanˉ te k'ai ve chaw lehˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Bawˬ ve chaw lehˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Kanˉ te k'ai ve chaw lehˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, bawˬ ve leh k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˬ ve k'oˆ a laˇ k'o shiˍ a le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le shiˍ a. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, kanˉ tu te ve chi awˬ hk'aw leh maˇ te gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o, cuˇ yehˬ lo liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh a maꞈ daꞈ daꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Saˍ miˇ bawehˇ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ teˇ taˇ teˇ taˇ hk'a dehꞈ awˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, aˬ htoꞈ ma maˇ te gaˇ le. Liꞈ maˇ g'aw gaˇ. Aˬ ma te leh le k'oˆ k'o, bawˬ ve htaꞈ pa taw leh liꞈ maˇ g'aw gaˇ ve. Liꞈ k'o hk'a leh teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ k'o awˍ gaˇ ve ceˇ. Shu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shu paˇ htaˇ maˆ g'a k'o, yawˇ kaꞈ paˇ htaˇ maˆ heuˆ gaˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to chi ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tu leh te ve taˇ k'o bawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, awˬ chawˇ te tuˬ awˬ pon k'o k'awꞈ bawˬ sheˍ ve ceˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi. Yawˇ geh k'ai leh awˬ chawˇ ngaˬ maˇ te gaˇ neˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ tawˇ maˇ ca yaw gaˇ neˬ k'oˆ leh le, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh ca k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, shu aꞈ k'o caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ te leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a biˇ heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu taw le a sheh htaˇ g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ maˬ awˬ lawn nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh le, bawˬ ve chaw k'o hk'a leh yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ aꞈ maˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh bawˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo gaˬ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 4 awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, ve chaw awˬ pon le chaw awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˬ ve chaw k'o ceˇ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh bawˬ ve htaꞈ pa taw leh, tawˇ pa haˉ te leh liꞈ awˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ maˇ g'aw gaˇ. Yawˇ dawˇ taˍ ve ပန်းတိုင် ceh hk'aw leh ngaˬ teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ teˇ taˇ le hk'a dehꞈ a maꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te leh g'a awˍ tcuh tuˬ yoˬ. Yawˇ chi hk'e te dawˇ taˍ ve, yawˇ ပန်းတိုင် chi hk'e cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ liꞈ maˇ g'aw, maˇ te. Chi ve k'o hk'a leh ngaˬ hui chi le ngaˬ hui dawˇ law taˍ kuiˬ lo gaˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui hiˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ le, hk'a dehꞈ ca caˇ g'aꞈ caˇ g'a ve, hk'aˬ k'o hiˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ hiˇ g'a jawˬ g'a ve, shu aꞈ kehˉ shiˍ ve, shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'uiˬ chi laꞈ meuˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, laꞈ meuˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ kehˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ le leuˉ leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma maˇ te gaˇ le k'o k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, liꞈ awˍ gaˇ k'o liꞈ coˇ caˇ ve gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Taˇ kaˍ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ g'a ve chaw hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ca caˇ gaˇ le, aˉ teˇ nyi teˇ nyi yehˬ hk'aw lo ceh tiˉ bawˬ chehˇ zuhꞈ chehˇ ve k'o hk'a leh daꞈ ve awˬ bon le g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o k'o, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve oˇ hk'e le, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'a lehˬ, bon lawˬ tuˬ bon ca tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ. Shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'a lehˬ ngaˬ chi hk'e te cawˇ leh, ngaˬ chi hk'e kanˉ tawˆ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o kaꞈ le, chi hk'e chi hk'e cawˬ leh k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ maˇ gaˬ la sheˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ pon kaꞈ ကြိုတင် leh ဆင်ခြင် naˉ ne le, piˇ a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ gaˬ la. Chi htaꞈ pa taw leh, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw teˇ hpaˍ le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve yoˬ ce. A ma k'oˆ le k'o k'o, ngaˬ chi awˬ hk'a lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ le hk'a dehꞈ shiˍ g'a ve, hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ chi a ma maˇ te le k'o k'o, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw, G'uiˬsha geh lo bon maˇ lawˬ, G'uiˬsha keu paˇ lo maˇ jiˆ loꞈ e k'o hk'a lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh le Liꞈ hpu chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ la g'a tuˬ le. Mawꞈ k'aw k'o shiˍ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ to tu te tuˬ awˬ pon k'o bawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ g'a ve chaw, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui chi teˇ hkui chi awˬ hk'a lehˬ hiˉ paˍ jawˬ ma teˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ hk'awꞈ teˇ tanˇ le, စာမေးပွဲ htaꞈ le hk'a dehꞈ awˬ gaˇ ve yoˬ. A maꞈ daꞈ daꞈ te leh hk'a dehꞈ awˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh maˇ coˇ caˇ la k'o, chi teˇ hkui htaˇ leh ngaˬ liꞈ awˬ gaˇ jaˇ, liꞈ awˬ gaˇ jaˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw ceh te leh k'oˆ chehˇ k'o hk'a lehˬ, hpehꞈ la maˇ g'a. Liꞈ awˬ gaˇ jaˇ k'oˆ leh liꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, coˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ awˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, bawˬ chehˇ leh le, shawˉ pawˍ k'o liꞈ hpeꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, shawˉ pawˍ taˍ leh le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpeꞈ peuˬ leh jehˇ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shawˉ pawˍ taˍ hpeꞈ tuˬ ve, shawˉ pawˍ taˍ hpeꞈ tuˬ ve, yaꞈ puiˉ kaꞈ liꞈ maˇ g'aw ve te leh ngaˬ bawˬ jaˇ k'oˆ maˇ liꞈ maˇ g'aw gaˇ k'oˆ chehˇ k'o leh le, ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi-oˬ loˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ tanˇ k'awꞈ hiˇ tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ nyi-oˬ loˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve ပန်းတိုင် lo gaˬ tuˬ awˬ pon bawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ jaˇ ve bawˬ jaˇ bawˬ jaˇ bawˬ jaˇ k'oˆ ve chi, bawˬ ve awˬ ceuˬ chi hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'a leh kaˆ jaˇ leh le, awˬ baˬ maˇ k'ai gaˇ, kaˆ jaˇ leh kanˉ maˇ te gaˇ, kaˆ jaˇ leh aˉ hk'aw ceh htiˆ zaꞈ taˍ, kaˆ jaˇ leh teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te gaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o, haw jaˇ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Mvuhˇ cha k'awꞈ chiˆ a k'o le, mvuhˇ cha k'awꞈ chiˆ jaˇ k'o haw jaˇ. Yaꞈ nyi chi haw jaˇ k'oˆ ma, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ k'oˆ ma, awˬ baˬ tawˆ e k'o oˉ k'oˍ naˬ jaˇ k'oˆ ma, maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ma, hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui aˉ hk'aw ceh chehˇ k'oˆ ma, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te sheˍ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'a leh mvuhˇ hpeuꞈ-oˬ k'oˆ ma, kanˉ chi teˇ maˬ maˇ te sheˍ k'oˆ ma, te taˍ shaˍ, aˬ mvuhˇ shawˉ pawˍ naꞈ te kaꞈ g'a ve awˬ yanˇ hk'a biˇ cawˬ sheˍ k'oˆ leh le, mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ leh အကြောင်းပြချက် piˇ ve kaꞈ teˇ maˬ. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, naꞈ jaˇ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ sheh k'o mvuhˇ hpeuꞈ-oˬ k'oˆ ve le, chi teˇ hkui k'o naꞈ jaˇ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ jaˇ sheˍ ne, aˬ mvuhˇ teˇ hkui a yiˇ tuˬ a, aˬ mvuhˇ teˇ hkui a yiˇ tuˬ a, awˬ yanˇ peh jaˇ sheˍ. Hk'e k'o kanˉ te k'o kaꞈ, aˬ mvuhˇ teˇ hkui a yiˇ tuˬ te ve ne, awˬ yanˇ peh jaˇ sheˍ k'oˆ k'o le, naꞈ jaˇ k'oˆ leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ bawˬ chehˇ ve ceˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh le, meuꞈ ve awˬ meuꞈ a k'o kaꞈ le, a lonˉ kaꞈ awˬ meuꞈ jaˇ k'oˆ ma, teꞈ chiˉ kanˉ te maˇ g'a, awˬ k'aw lonˉ caˇ shaˍ k'oˆ ceˇ, meuꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh kanˉ te maˇ g'a. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ k'o hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, caˇ keu caˇ keu sheˍ k'o le, k'ehˬ kiˇ jaˇ, k'ehˬ teuꞈ jaˇ, chi htaꞈ pa taw leh k'ehˬ kiˇ jaˇ leh ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te g'a sheˍ k'oˆ ma, ngaˬ teˇ hkui jehˇ a shaˍ le, aˬ mvuhˇ teˇ hkui htaˇ te a k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo bawˬ ve chi hkawꞈ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi ve hkawꞈ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ a ceˇ. Ngaˬ hui geh lo le g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh lo maˇ loꞈ la g'a taˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kaˆ jaˇ leh haw jaˇ leh le, mvuhˇ hpeuꞈ-oˬ leh naꞈ jaˇ sheˍ leh awˬ meuꞈ jaˇ sheˍ leh k'ehˬ teuꞈ jaˇ chehˇ sheˍ leh ngaˬ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te sheˍ k'oˆ chehˇ k'o leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma kanˉ te le k'oˆ k'o, ti mi te ve, ti mi te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e te leh, yawˇ hui Greek, Heˍlaˍsaˆ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve le, yawˇ hui naˆ hpehˇ yaˇ k'oˆ ve neˇ G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Maˍjuˍliˍ k'oˆ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Maˍjuˍliˍ k'oˆ ve G'uiˬsha oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍjuˍliˍ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ leh, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ chi chi hk'e te yonˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, ti mi teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh, yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ le g'aꞈ sheˍ leh, hk'awꞈ nawˉ lo mawˇ k'aꞈ hk'a biˇ taˆ leh k'ai ve yoˬ ceˇ. K'ai leh venˇ hk'aw lo k'ai leh mawˇ ca hawˇ e tuˬ te ve, ca hawˇ e tuˬ te leh yaꞈ k'aw k'aˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ. Oˇ teˇ hk'aˇ lo mehꞈ g'uˬ pehˍ hk'a biˇ cawˬ law ceˇ. Mehꞈ g'uˬ pehˍ k'aꞈ cawˬ hk'e te k'o, oˇ teˇ hk'aˇ k'o, lawˬ hk'oꞈ k'aꞈ hpehꞈ a ve naˉ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htiˍ a laˇ k'o hk'e leh, lawˬ hk'oꞈ lonˉ cawˬ a ve hk'e le le, lawˬ hk'oꞈ hk'aw mehꞈ g'uˬ pehˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ a law, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ a law ceˇ. Hk'e te oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ gaˬ leh, iˉ mvuhˇ lawˬ ve gaˉ yaw chi k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ hk'aˇ sheˍ ve. Hk'e te leh chi hpaˇ chi, ti mi teˇ hpaˍ chi hpaˇ chi g'aˇ hteꞈ dawˆ ve ceˇ k'oˆ ve, iˉ mvuhˇ chi ve aꞈ le. K'ai k'oˆ ve, k'ai k'oˆ ve k'oˆ k'o leh g'aˇ hteꞈ dawˆ ve. Hk'e k'o yawˇ k'o hk'e leh, awˬ hawˉ yaꞈ e leh iˉ mvuhˇ geh g'a ga piˇ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a piˇ. Iˉ mvuhˇ aꞈ ceh g'aˇ hteꞈ dawˆ leh k'ai k'oˆ ve, k'ai k'oˆ ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ dawˆ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chehˇ ve. Oˇ hk'e te peuˬ sheˍ leh, tawˆ e maˇ gaˬ leh yawˇ chi teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ hui ve Maˍjuˍliˍ G'uiˬsha geh lo le hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ ve ceˇ. Maˍjuˍliˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ a ciˉ ga laˇ k'oˆ ma k'oˆ chi k'oˆ ma, a ciˉ ga laˇ k'oˆ ma, nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ma k'oˆ leh bon lawˬ ve. Hk'e te leh, oˇ teˇ hkui yawˇ hui ve Maˍjuˍliˍ G'uiˬsha chi tawˆ la ve ceˇ. Ponˬ htawˇ peuˬ tawˇ chaw luˬ keuˆ-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ awˬ to k'o maˇ tu te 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 leh hkui tcuhˉ te leh bon lawˬ bon lawˬ teˇ te chehˇ leh hk'aˬ hk'e te g'a te ve le. Yaꞈ e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ awˬ yaꞈ e leh, chi ve gaˉ yaw hk'aˉ tiꞈ a ve teˇ paˉ le. Oˇ ve aꞈ haˉ behˇ chiˇ taˆ k'o ceˇ, awˬ nu teˇ baˆ k'o hk'a leh yawˇ k'aꞈ g'a ga behˇ chiˇ taˆ laˇ. Oˇ hk'e te peuˬ htaˇ leh le, iˉ mvuhˇ k'aꞈ g'aˇ hteꞈ dawˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ yawˇ ve G'uiˬsha chi. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a htaˇ leh chaw chi hpaˇ k'aꞈ k'awꞈ yaꞈ e leh, iˉ mvuhˇ aꞈ k'aꞈ yawˇ teˇ paˉ k'o gaˉ yaw k'aꞈ k'aꞈ k'awꞈ taˆ chiˇ, teˇ paˉ k'o iˉ mvuhˇ aꞈ k'aꞈ dawˆ te leh hk'e te te piˇ a htaˇ leh, lawˬ hk'oꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ e gaˬ ve ceˇ iˉ mvuhˇ lawˬ chi. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpehꞈ ve chaw htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha hpehꞈ ve G'uiˬsha htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to maˇ tu te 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 leh le, bawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ lawˬ. Ngaˬ hui awˬ to tu te htaˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ceˇ, yawˇ chi awˬ hk'a leh, teˇ nyi htaˇ, yawˇ ve hk'aˆ hk'aw hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ ceˇ chi aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ ve ceˇ. Aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ chehˇ ve a, chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'a leh, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh teˇ g'aˇ k'o pfuhˇ k'oˍ yuˬ e laˇ ve, teˇ g'aˇ k'o iˉ kaˆ kawˆ yuˬ e laˇ ve k'o te, iˉ kaˆ nyiˇ chi laˇ leh yehˬ aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ pfuhˍ pehˍ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ htaˇ chaw chi hpaˇ chi hkui tcuhˆ tehˬ leh le, g'aˇ hteꞈ bon lawˬ chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ chi na piˇ ve, Htoꞈ ma te leh nawˬ chi awˬ hk'a leh awˬ hkui tcuhˆ tehˬ leh bon lawˬ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui aˬ miˍ toꞈ ve chi, iˉ kaˆ g'a pfuhˍ pehˍ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Htoꞈ ma te leh nawˬ hkui tcuhˆ tehˬ leh bon lawˬ chehˇ ve le. Yawˇ hkui tcuhˆ tehˬ leh bon lawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ te leh, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o yawˇ yehˬ toꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, le aˬ miˍ chi suh tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ k'oˆ leh yawˇ chi bon lawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ nyi sheˍ. Yawˇ awˬ to k'o maˇ tu te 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 leh le, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ nawˬ te-a, G'uiˬsha awˬ nawˬ te-a teˇ k'o chehˇ ve chaw chi hpaˇ, awˬ chi hk'e le maˇ hpehꞈ cawˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi maˇ na laˇ laˇ k'o na laˇ ve, na laˇ ve, na laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ g'a tu te ve. Yaꞈ sheh htaˇ, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve chaw chi hpaˇ k'o hk'a leh, G'uiˬsha ngaˬ ve yehˬ aˬ miˍ hk'a maˇ g'a toꞈ baˬ peu-eˬ tuˬ awˬ pon a pa G'uiˬsha ga laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh mawꞈ k'aw kaꞈ lawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ to kaꞈ aˬ miˍ g'a pfuhˍ pehˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve. Yawˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ awˬ to k'o maˇ tu te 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 leh bon ceh tiˉ lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, ngaˬ hui chehˇ baˬ leh bon ceh lawˬ chehˇ ve, chehˇ baˬ leh maˇ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ ca caˇ caˇ te leh bon ceh lawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ mehˍ ceh k'oˆ leh, liꞈ maˇ g'aw k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui bon lawˬ ve ceh maˇ g'a, bon lawˬ ve ceh taˇ te, bon kaꞈ lawˬ leh ngaˬ hui awˬ to kaꞈ tu te, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ lawn peu teˇ maˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Kaiˍ ve le, kaiˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw, kaiˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpeꞈ tcuh laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaiˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ ve k'o hk'e leh လုံ့လဝီရိယရှိခြင်း k'oˆ leh le, hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Kaiˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le k'o k'o, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw g'a hpuˇ kaꞈ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve htaꞈ kaiˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 te leh ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'o k'o, Noˉaꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ le. Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi miˬguiˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Noˉaꞈ hui ve yehˬ k'a k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le haw loꞈ k'oˍ lonˉ te tcuh ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ te tcuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Noˉaꞈ hui kaꞈ le G'uiˬsha ve hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve, chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi yuˇ le Noˉaꞈ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ guiˇ piˇ ve, hk'aiˉ guiˇ piˇ ve, chi hk'e haw loꞈ k'oˍ k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ ceh tiˉ g'a te ve, nawˬ maˇ heˆ k'o chi hk'e hk'aw peu hk'oˆ lo haw loꞈ k'oˍ te ve chaw maˇ mawˬ jaw k'oˆ leh le, k'oˆ guiˇ piˇ ve, hk'aiˉ guiˇ piˇ ve, chaw g'uˇ k'oˆ kaꞈ le k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ yoˬ. Noˉaꞈ chi nyi ma maˇ luˬ law. Maˇ luˬ leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ teˇ maˬ hk'a dehꞈ te g'a peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chi iˉ kaˆ loꞈ htuꞈ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ taˉ-aw law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e yoˬ. Kaiˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e taw g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu hk'aˬ ma k'oˆ guiˇ hk'aiˉ guiˇ beuꞈ guiˇ la kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh shu ve hkawˇ htaꞈ maˇ na, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ coˇ caˇ leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Coˇ caˇ leh, coˇ caˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha chi cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ le, cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ hui ve 39 ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ hk'a lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo le, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ k'oˆ ve g'a ca te ve, shu ceˬ g'a ca te ve, shu ceˬ te ve k'oˆ k'o, shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ, shu hk'aˬ hk'e te fawˉ mehˍ laˇ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hk'a lehˬ, yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ coˇ caˇ leh te taˍ ve. Hk'e k'o, yawˇ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, yawˇ hui ve awˬ shehˍ ma Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma awˬ k'awehꞈ te piˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ htawnˍ hk'aw g'a k'awꞈ ca chehˇ ve, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma beˬ piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh htawnˍ hk'aw k'awꞈ gai ve, htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ gai ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, htawnˍ awˬ hoˉ chi awˬ hk'a lehˬ g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ taˍ ve, htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ chi awˬ hoˉ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ taˍ ve. Hk'e k'o, chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ chi shu ceˬ kaꞈ te ve, htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ aˉ ve, haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ aˉ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ g'a te la ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'a te la ve, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ le, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ chi ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o le, daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ laˇ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, bon lawˬ, awˬ g'aˇ yuˬ, Liꞈ hpu g'awˇ. Hk'e k'o, liꞈ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ laˇ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ te le. Hk'e k'o, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ g'a puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. bawˬ ve teˇ ceuˬ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ co caˇ ga puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui geh lo cawˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo le ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo co caˇ ga puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Yoˇsehꞈ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ g'a te chehˇ ve hk'aˬ kanˉ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve kanˉ g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, co caˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'a leh awˬ le luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ k'o Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e htaˇ le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, bawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh k'oˆ ve ceˇ, yaꞈ nyi chi awˬ hk'a leh ngaˬ awˬ baˬ awˬ maˇ tawˆ e sheˍ k'oˆ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ baˬ awˬ lo oˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo laˇ caˬ shiˉ chehˇ ve pa taw leh le, laˇ caˬ shiˉ a kawˆ ve pa taw leh awˬ baˬ awˬ maˇ tawˆ e sheˍ k'oˆ ceˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 26 ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, chaw bawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh အကြောင်းပြချက် laiˉ ceuˬ piˇ ve le. အကြောင်းပြချက် laiˉ ceuˬ piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, အကြောင်းပြချက် ceh tiˉ piˇ chehˇ leh bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Yoˇsehꞈ ehˉ hk'a shuˍ aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, co caˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo co caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ le. Bawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo taˇ cawˬ piˇ le. K'ai ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo cawˬ piˇ. K'ai ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh chi ma e chi awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ sheh yoˬ ponˬ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la tuˬ awˬ pon hkaw aˬ yaˇ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peuˬ nawˬ htaꞈ hpu daꞈ maˇ kuiˬ ve ngaˬ hui ve g'a g'a nu kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a te k'ai taˍ peuˬ ve nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ liꞈ teˇ hpaˍ hpeꞈ peuˬ leh g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh liꞈ g'a hpeꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. G'aˇ g'a jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ g'aˇ jehˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ henˇ tuˬ cawˬ ve hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ, kaˇ laˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ shawˉ pawˍ naꞈ htaꞈ taˍ leh liꞈ g'a hpeꞈ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh kaꞈ piˇ sheˍ. Teˇ hk'awꞈ ma g'a henˇ g'a cawˬ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw g'a tawˇ g'a ve awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpeꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh kaꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo laꞈ meuˇ te ve, cehˇ paˍ caˍ ma hu ve, caˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve, laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ co caˇ leh te k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ caˇ caˇ g'aꞈ caˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a taˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi kuiˬ mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ te k'ai tuˬ awˬ pon a suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ te peuˬ te hawˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, A pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ ka ma k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ leh g'a hpeꞈ, liꞈ g'a hpeꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve ceuˬ ve k'ai le g'a kaꞈ chiˇ aꞈ leh g'a te k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ law piˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'aw lo te leh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ k'a mui chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a yaw leh g'a na kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve g'aˇ g'a nu kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ leh, keuˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ la lawˇ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'aw lawˉ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo Deˍbawˇlaˍ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ suhˍ nawˬ hk'aˇ g'a hkoˆ g'a hui le awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a laˇ sheˍ. Shuˍ caˇ chehˇ g'aw ve teˇ hpaˍ, a hpawehˇ choˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh, tuˉ raˍ nuˆ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh, co paˇ awˬ le nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'aweh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, solo lo k'a ve leh a poˍ hk'ai ve nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ, k'a chiˇ mvuh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Saˍ laꞈ Hkehˇ Riˍ hpanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ g'awˇ yaˇ le tiˍ leh kiˇ boˆ henˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ April ha pa leh May ha pa nyiˇ ha pa ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Henˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca laˇ ca piˇ laˇ sheˍ le, awˬ meh ngaˬ geh lo ca piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui 10 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ htaꞈ le ngaˬ hui k'ai tuˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'ai gaˇ ve teˇ hpaˍ k'o hk'a leh ngaˬ geh lo awˬ meh ca keu laˇ sheˍ le. 10 nyi, 3 ha pa 10 nyi le htaˇ ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ meh ca keu laˇ sheˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui bon pawehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le hkawˇ yehˬ eˍ naꞈ tuˬ awˬ pon teˇ shiˉ le le ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a jawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a jawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'awꞈ k'a jawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga chiˇ aꞈ leh te k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, k'a meh teˇ maˬ k'a taˉ tuˬ awˬ pon k'a meh naˍ baꞈ 170, k'a meh naˍ baꞈ 170. Ca mawˬ peuˬ ve k'o, teˇ geh htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh-a veuˬ.